Anak kamu batuk, nggak boleh makan es krim. Buah semangka ini solusinya. Enaknya es krim. Raisa, kamu kan lagi batuk, nggak boleh makan es krim. Sini es krimnya. Gak mau, orang enak kok. Tapi dek, kamu kan lagi batuk. Ya udah, es krimnya mama tuker aja ya dek. Sini, kasih mama es krimnya. Ya udah deh. Ya udah, kamu tunggu di sini dulu ya dek. Ini deh es krim buat kamu yang gak bikin batuk udah jadi. Wah, mantap.